Gɔaa mi can te mal dee lar ŋɔ ilɔc tɛth ɛn dämandun yɛɛr lar yɛ tɛth lɔc kɛ run waŋ walɛ kä. Kɛ cieŋ kä 8 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Cä ben kä yɛ kɛ kɛn ti lan bä kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛr. Diɔk tin bä ruac thin walɛ kɛn ti. Duni wä kɛ nhiam bä buɔ̱n da̱ŋ diɔk ti lan ka ner kä social media bä kɛ ner. Buɔ̱n man kɔn gua̱n kɔn la pal. Ner kɔn tɛr ko̱r. La SPLM-IO ŋuɛn ti bo̱o̱r kɛ SPLM Kitgwang. Lar yɛ mal. Ner buɔ̱n dan ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä kä social media mi lat cuɔ̱ŋ nuɔɔrä. Kä ner in tɔr kɔn tekɛ kɛɛl kä page, so lar yɛ mal. Kɛ ta̱a̱ in di̱i̱t ɛn lät yɛn guamɛ. Bä wä ka agenda ni kɔn kam lɛr ma bä kuɛn bi kɔn kulɛ moc music lip kɔn, mi liɛp yɛ kiɛ mi lip kɔn rɔ. Gua tɔt. So agenda nhiam kiɛ kath nhiam bä ruac thin walɛ. Ɛn bä ruac kɛ kui̱ käp kä wut dan cɔal Mak Baŋot Gɔk raan Duŋdi̱t Media. Cɛ ben jɛ pan kɛ thiaŋ alɔŋ. Cɛ thil gua bä ka raar. Kä duɔɔr kɛɛliw kɛɛl cäŋ ca lat nɛy ti ŋuan go̱rɛ lat kɛ nɛy ti ŋuan ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca ŋa̱c ɛ naath kä ca lo̱k. So bikɛ dual kɛ mɛn kɛn ɣɔn kɛn ɛ lätni. Mɛ rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ ta̱a̱n ci ja̱a̱ŋ rɔ rial kɛ jɛ cɛ mɛn guic kɔn kä social media. Recruitment cikɛ rɔ recruit ci kɛn na lɛl kɛ police nɛy ti ŋuan kä nɛy tɔ̱ cikɛ police kɛ dec mi ca rial kɛ kui̱ nuɔɔrä kɛn. Kä Warrap State tëëkɛ ti bä kulɛ thiec na ti la nuɔɔrä ni tekɛ Jubɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ɣɔr kum raar kɛnɛ social media. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa John, malɛ mi gɔaa Elizabeth Koor. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ kui̱ election kä kɛn tin ci tuɔɔk rɛydɛ. Kä nɛy tin kɔn la buɔ̱n tëë kɔn tëë ci rɔ gar piny. Tin tekɛ South Sudan tin ku dee participate kä election kɛn ta̱a̱n tuɔɔk kä international community. Ɛnɔ. Kamɛ lip kɔrɔ ban rɔ dan moc kɛ dit dämandan ni Kim JJ banɛ liŋ amɛth ni liɛŋ mɛ. I'm doing well, my brother. Welcome, welcome, my people. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa kuäär. Good morning, good morning, Anika Ajak. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, nhial Gatwec. Jal KBS, malɛ, malɛ. Malɛ, hello. Malɛ mi gɔaa. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, canɛ liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn gua̱a̱ bɛr naŋ duni ɣän ruɔ̱t ɛ jɛ. Gua̱a̱ mɛ bä ka agenda ni tin cɛ rial kɛ bä bɛ lat yɛ walɛ ki bɛ yɛ ben com kɛ. Ala mɛ nhiam bä Mɛn bä te thi̱n walɛ mɛn bä lat yɛ kap wut mi cɔal i̱ Mak Baŋot Gɔk, jɛn bä ruac thi̱n kä agenda nhiam ci mɛn cä kuɛn piny. Mak Baŋot Gɔk mɛ la lɛt. Ta̱a̱ kä ŋa̱t ta̱a̱ kä social media cu yɔt nyɔk. Ani dee ilɛ yar yɔ. Kɛ cir mi ciɛ nɛn tämɛ la cir ci nɛn ci ben rɛc. A jɛn. So ɛn ruac ɛmɔ cɛ ben nɛn pan ni kɛ thiaŋ mi di̱i̱t. Inɔ. Cɛ ben nɛn pan kɛ thiaŋ di̱i̱t cɛ yu thil gua̱a̱th mi ba raar kɛ jɛ cɛ ben raar before. Kap dämandan Mak Baŋot Gɔk, mi bec bec. Mak Baŋot Gɔk bä kuay lɛ ben ŋa̱c kɛ mëë ci Nyandɔw ben wee Mak Baŋot Gɔk i̱ ciek di dap. Jɛn guay kuay lɛ ŋa̱c thi̱n gul tekɛ Jup. Ni wä lan ŋäcni wä dɔ̱dɛ tekɛ East African country ti inɔnɔ. Ce̱tkɛ Kenya ki Uganda. Bɛ lan a guic ci dɔ̱dɛ a Kenya ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wä gul rɔ sacrifice wiɛth in. Ni gua̱n te gua̱n tɛɛr thi̱n. So ram mi patriot mi di̱i̱t. Inɔ. Mak Baŋot ca ben kɛp ni rɛy UNMISS. Kä nɛy tin kɛpɛ ɛ wa ben gaat Nuɔɔrä kɛn kui̱ lɔ ben nyuɔ̱th na rɛy UNMISS. Kɛ thuɔ̱k kɛpɛ ni Nuɔɔrä bä. A nɛy ti kɛpɛ bä kɛ nɛy ti te ni kä UNMISS ni rɛy mɔ. Tin kui̱ lɔ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë guamɛ nɛnɛ. Ala nɔmɔ yɛn Nuɔɔrä mi bä kulɛ lat yɛ thi̱n ɛ ɣöö ala kɔn ri kɔn diaal lät kɛn kɔn. Lät kä kɔn kä kɔl a raandan mi ku kɔn waŋdan a lɛp. Ɛ kɔn la ben moc riɛk tɔ kɔn. Bi ja̱ŋ bi jiök wer la jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö ji̱ ram thi ŋi̱eth ba ji̱ jiök wer wä go̱r nɛy dämuɔɔr mi ba ji̱ ben moc kɛ yio̱w. Kɛ ŋa̱c jɛ ram mi ca ram mi te riɛk. Bi kulɛ wä moc riɛk ji̱ nɔ ji̱ ram kun a lɔ go̱r thil i̱ luɔt. La ji̱ ram mi ci lim ni ro̱o̱l ɣööŋ ci rɛc dun mi̱eth. Kɛ rɛc pekɛ ɣöö yɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn. Cɛ lɛl a thilɛ communication bɛ la̱th ni thok mi guic ɛ dee cam bɛ ruc jɛn kual a kap jɛ kɛ dhök. Kɛ dep ci baat, sorry. A jɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ Nuäär tin kɔn ɛn ci rɔ päl tin kun Nuäär tin kɔ̱kiɛn ɛn te tin kun a la rialikä tin kuëë la ɣɔn ɛn ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱n a dhil lat. Ku kɛn kɛ la moc rik. Mɛn bä ku lar i̱ jɛn ɛ yɛn ji̱ UNMISS. Ɣöö wut ɛmɛ thilɛ ŋu, ba thilɛ gua̱a̱ ba naŋ thi̱n. Bi kɛn yɛn ɛ ta̱a̱ŋdan yɛ Gat Macar yɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti luaak. Kä banɛ lony bä. Mi wä gua̱a̱ lonydiɛn mi wä ben. Ba riɛk jɛn ɛ ala mëëdan la ya, la ya jiök kɛ yɛn, yɛn ɛ yɛn tekɛ UNMISS. Jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ti yɛn ji̱ rikä. Mi gɔaa wuni. Dee yɛn gaatkun dee yɛn kɛ woc ni wal ni mëë thaar kɛn ko̱r gat kɛ kɛn ni tuɔɔk. Ja̱a̱ŋ ti bikɛ yɛn näk cäŋ kɛn ni ji̱ UNMISS mɔ. So cɛ wä lɔcdun. UNMISS ɛ kɛm. Ala tëë piny security kä UN. Kä mi ci dee ni ku wän thi̱n ca mac ku duɔ̱ny rɛydɛ wa raan kɛm rɛydɛ kä ca mac duac nhial thi̱n. So tëë bial guic ɛn ɣöö bia ŋɛth. Nɛ kun tin tekɛ UNMISS ɛ kɛn ci kulɛ thiac ti raar raan bä ben tek kä bɛ kum ben ɣɔɔ raar kä ti dhɔr kä UNMISS. La refugee ŋäcɛ jɛ ca däk wecdɛ thilɛ cɛ ti raar ko̱ dualɛ ŋäcɛ jɛ dee bɛ näk. Tëë ji̱ UNMISS kä ko̱ kumɛ support kä tëë ji̱ kä jɛn kumɛ kui̱dɛ naŋ ji̱ riɛk kä ko̱ bɛ cieŋ la refugee wiɛth in his country. So ŋäc ŋɔaandan ja̱a̱ni mɛn dee ku lar ɛn ɣöö ŋäc kɔn ŋɔak. Ji̱ raan mi ti kä kɛm kä bi kum mɛn kui̱ rɛ juɔc ɛn kui̱ lɛ jap a yɛ wä luäk ala refugee. Bi ŋuɔ̱t kui̱ support bä ni ŋuam i̱ kä ji̱ refugee. Kɛn tɔ̱tɔ̱ la kɛn a surprise nɛy ti kɔ̱kiɛn, especially juɔ̱ɔ̱r kɔn ku kɔn wiak guic kɔn nuɔɔrä kɛn ga̱a̱c ɛlɔ. Kɛ ɣöö dak bumɛ tet ɛn ɣöö ram mi gua̱n tɛ̈r mi ci juɔc ji̱ rikä i̱ dee lɛ ben support ni ɛn ji̱ rikä mɛ ti thi̱n la ku lɛ ben support kä ram ku lɛ ben luäk ni ji̱ kɛ jɛ. Mi bum bum kɛ jɛn ci däk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛ̈r kɛɛliw. Nɛy tëë bɛ la refugee tëë ku refugee tëë ku form la ben jek tin ci ben kä Western world wan tëë jäl la refugee. Wä kɛ form ni jek ni kɛ refugee tëë te piny Gat Macar kɛn kueth Gat Macar ɔ wal. Kä ŋot kɛ kɛ refugee in guam mɛ nööŋ kɛ kä Western world ɣöö kɛ refugee kä kueth kɛn Gat Macar. Kä mi wa jiɔ raan ku rɔ woc kɛ ci ji̱ refugee ji̱n kumɛ gɔaa ku wä kä Jubɛ cɛ dee nhɔk wee Jubɛ kɛ jɛn i̱ mɛn lat kɛ rɛy vuɔl jiɛk. Example nɛn ti kɔn wä na ka̱m raar kä UNMISS ka thi̱n ala kɔn can rɔ da̱a̱k kä different ŋa̱t di ala tëë nɛy tin direct tin te kä kumɛ puc tin rɛɛ ni ɛ pa̱ny la kɛ ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ näk bikɛ lɔt te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ la bikɛ ril la ja̱a̱ŋ. Kɛ nɛy te kä rɛw tin te raan kä ɣöö i̱ yɔc ci riɛk pa̱a̱th bä kac kui̱ri kä i̱ yɔc ci ŋa̱t pa̱a̱th bä kac kui̱c ɛmɛ. Ala cikɛ ciökiɛn gak piny cɛ mɛn te kɛy dɛɛŋ. Kɛy dɛɛŋ la nɛn te wi̱cdɛ kä kum mi yɛl. Kä wëë mi cɛ rɔɔdɛ cuɔt ji̱ a i̱ ɣöö tɛ däk a i̱ ɣöö diɛ can nyiŋɛ ti lät can ŋɛ nɛn kä social media wan warɛgan tin kɔrɛ. Wëë mi gɔɔnyɛ wi̱i̱ yɛt. Kä wi̱i̱ yɛt wëë mi lätdɛ bum kä ɣöö dee Gat Macar lony lätdɛ nyiŋɛ raar in gua̱a̱ mi te dee lony Gat Macar. Kä jɛn i̱ nhɔakä Gat Macar i̱ kualɛ lo̱ŋ nathaniel wi̱i̱ yɛt wä kä Gat Macar lɛ duak. Nɔmɔ dee yɛn guiɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ pɛl, ɛ jɛn ɛ pɛl ɛ artist a la̱t ɛn ɛ ko̱ ca bi lɛ ŋa̱c. Ɛ rɔ lɛɛl ɛ la raan a i̱ ɣöö ba i̱ ɣöö kul däk cɛn kɛl ɛ däk piny bä i̱ kac kui̱ ja̱a̱n. Kɛn the same to nɛy tëë kɔn i̱ kun a la naŋ wa wut ɛmɛ kɛp kɛn tekɛ la kɛ refugee. Kä tekɛ kumɛ la ruac raan la raan kumɛ kä tëë kä gua̱a̱r resident ɛ gua̱n cieŋ thi̱n ɛ tëë rɛy kɛm. Nɛy tɔ̱kɛ nɛy ti jiäk. Ram mi lam mi ji̱ gɔaa mi a lɛt kä jɛ la a päl ruëc ram päl do̱r ruëc a bɛ mi jiɛk wä lar i̱ do̱r mi dee do̱r ŋa̱r ŋa̱r. So ram mɔ yäŋ bɛ jɛ nyuuth nhiam nath te puɔ̱nydɛ bil puɔ̱nydɛ la daap. Cɛ na guiɛ ciɛ ram mi gɔaa mi dee na wä kutdɛ. Köö cɛ na lo̱k. Ciɛn ɣöö wä na ba ja̱a̱ŋ naŋ a puc bi raan wä kɛm ni ji̱ UNMISS. Kä yɛn nɛy ti ci rial kä tin ci coordinate kɛ ɣöö ŋuan yɛn te ci ji̱ ram kɛl ya kɛp tha̱a̱ŋ nath ka̱n rɛydun gua̱a̱mi kɛn gɔny gat mɛ bia bi lor. Kɔn cakɛ ti ŋuan cakɛ kɛ la̱t yɛ ŋuam ɛ cɛ wi̱c nath bak la̱t kɛ ti ŋuan bi tuɔɔk in diaal kɛ ɣöö ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi tëë tha̱a̱ŋ nath i̱ kuɔth kɛ campaign mi la kɛn ŋi̱eth ram di la kɛn a ri̱i̱t kä bi kɛn environment bi kɛn a guic ni wal ni kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛn naan i̱ gɔ̱a̱r. Tëë ram la wee gar wec mɛ thiak nɛn ɛmɛ ro̱l lan rɛy cieŋ walɛ thiak diɛw jɛ tëë ley mi te thi̱n. Bi raŋ ti la wee a jäl dɔɔr bi kɛn ciök lɛ̈ɛ̈m bi kɛn wee jek puc ba ŋa̱c ɛn wee ci rɛy cieŋ jɛ tëë ley walɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛmɔni. Ɛ kɛn raan ɛ cam. Kɛ nɛy ti la climate ɛ guic ni ɛ waŋdiɛn mëëdan ɛ ka̱n kɛ kɛn climatologist kɛn ni wee thilɛ gɔ̱a̱r ɛ ca ni ŋa̱c bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn gɔ̱a̱r ni wee ro̱l ɛ walɛ bɛ tëë rɛ̈ɛ̈th nikɛ thɔl ɛn bäkɛ ro̱l. Kä bi rɛ̈ɛ̈th thi̱n la thuɔ̱k. Kä bi kɛn lar bi ro̱l te kuny bɛ te nhial. A jɛn the same to nɛy ti kɔn ruac kɔn ruac nɛy ŋuan lä nɛy yɛ wuni yɛn ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk. Ciɛn te UNMISS in tämɛ cɛ la safe place. Ji̱ raan bi ben ruac raar la bi ruac raar raan kumɛ bi kum ben support kä ti̱i̱ kä UNMISS. Ku gaat lɛ te ji̱ UNMISS bi ŋa̱c gɔaa run bi ŋɔc cɛ ni kɛ ŋa̱t cɛ ni kɛ nɛy ti kual joc ti la riabɔl kä bi cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ thil gua̱a̱ bi cuɔth kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ bi yɛ näk ji̱ UNMISS mɛn ci kɛn kɛ ɣɔn tɛ i̱ raan kɛp thi̱n i̱ mɛc duac nhial. Ɛ jɛn ɣɔ̱ɔ̱ndɛ mi kɛn ŋa̱c UN thil power thi̱n bi kɛn direct ba ŋuɔk yɛ. Ba yɛ wä näk rɛy ɛmɔ mɛn bä ku lueek yɛ tëëkɛ mi cɛ nɛn mi lat kɛ cal soldier mi kuäth yɛ kɛ jɛ. Wa tëë ŋuɛn ti rɔ rial kɛ dee na yiëth ji̱ kuec kiɛr ɛn ji̱ kuec kiɛr kua dɔ̱ɔ̱r ɛmɔ lɛ mɛn guic. Wi̱c yɛn mi lat yɛn ɣöö tëë ko̱r lät yɛn kɛ ji̱ UNMISS kä cia tëë lia̱a̱n tɛ mi ci rɔ jɔɔc kä jak. Kä mi kɛ yɛn nɛy ti ci gɔaa ci ko̱r luaŋ ŋu cia bä raar bia bin yiëth kɛ ja̱ŋ yak yɛ mɛn kui̱ lɛ gaŋ ji̱ kal kui̱ yɛn dho̱r kulɛ päl. Kɛn tul yɛn duɔ̱ɔ̱p ŋu cia duɔ̱ɔ̱p tul bia gaat naŋ rɛy cieŋ. So kui̱ ŋɔaani nɔmɔ mi lät yɛn nɛy ti nyieny ni ji̱ nath gua̱n tɛ̈r jɔɔk kal kuul nyieny ji̱ kal ya bi tɔ̱w thi̱n nɛy tɔ̱ dee car ŋäc kɛn ŋɔak bikɛ nɛy kɛn kɛp ji̱ kal ya na tɔ̱w thi̱n. Dee car ŋäc kɛn ŋɔak nɛy tɔ̱. So kɔn dɔ̱r canɛ reduce math. Kä mɛn dee lueek yɛn ŋa̱t nɛ ɣöö ram mi dɔ̱r mi ca ŋa̱c in ɣöö ci kɛn raar community cuanɛ a muɔ̱cni credit. Kɛ ɣöö credit jɛn jak dɔ̱r ja bikɛ lɛɛl ɔ. Raan ɛ bä liŋ ni ɣöö kuäär panan, kuäär panan kä lätdä mi jiɛɛn gua̱a̱ cä ni ram wä raar dueer gua̱a̱ te tan na nyuur thi̱n. Kä wa mi kua support i̱ gɔaa mɛ lätdɛ. Dee kulɛ ŋa̱c di mi jiɛk la̱t raan mi ca ŋa̱c in ɣöö cɛ ka̱c raar ɛ nuäärä päl bi nuäärä bä bi kɛn ɛ päl. Bɛ jal kɛ jalɛ. Ŋäcdɛ kɛ ɣöö ɛ jal kɛ jalɛ mi ram la raar gaak bɛ rɔ kulɛ gaak cu mi lɛl nɛ ɛ kuäär kuäär kuäär. Bɛ kulɛ ŋa̱c di mɛ lätdɛ jiɛk. Kä dɔɔr ram thil ni jiɛn ŋi̱th kui̱c ŋɔak. Cɛ tha̱a̱ŋ a ri̱w nath ka̱n a ŋi̱eec ram kɛl dɔ̱ pi̱th ɛ gua̱a̱m ɛ thilɛ gua̱n thi̱n ka̱n a ŋi̱eec thilɛ kui̱c mɛ jiääk ɛ mɛ gɔaa. Yɔn cɛ bi lua̱ŋ la̱th puɔ̱ny ɛ dun ɛmɛ cɛ ya ŋäc ɛmɔ cɛ lɛl bɛ wee ca ram mi cia kuäär kä thilɛ knowledge. Kɛ ɣöö dee tin dee na moc rik kɛ ŋuni. Thil mi a ŋi̱i̱c kɛ gua̱n ki thil ram ci moc experience ram mi di̱i̱t mi ce̱t nyuur kudɛ mi la lät ɣöö nɛmɛ dee ilɛl ni mi go̱o̱r ɣöö bi community ba serve. Bɛ pa̱a̱l ɛmɛ jiääk ɛn ca dee pa̱a̱l ji̱ nath. Yɔn ciɛ ku ŋa̱c ɛ na ku ŋuan kɔɔrɔ kua kɔɔrɔ luk i̱ ca ram mi gɔaa bɛ cäm ni na kä cäm mi jiääk mi. Ɛmɛn di kulɛ wee mi kulɛ rial. Nɛy tin bä kɔɔrɔ di kulɛ wee mi lät ni ŋɔak ti bikɛ rial kä bi wee mi kulɛ nööŋ ni mi bumbum mi bikɛ ben moc riɛk. Köc kɛn nhɔk nɛy tɔ̱ ku la nɛy tëëdi ji̱n nhɔk ji̱ na bä community dun kä ji̱ bikɛ ben tɛ̈ŋ piny bikɛ ben cäp mi jiääk. Duŋ wut mi ɣal mak ba ŋot gɔk. Cɛ bɛc jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Jiɛk ni ɣöö jɛn ɛn tämɛ ca kɛp. Kä thil mi wa guic ɛ lat tin lat kɛn diaal thuɔ̱k, but bi thuɔ̱k bɛ ɣɔr. Thil mi bia riɛk kɛ jɛ bi thuɔ̱k guic kɛ thuɔ̱k la ya guic ɛn ca i̱ kɛp ɛ gua̱n tɛɛr bä. Di i̱ kɛn ɛ thuɔ̱kdɛ yɛn kɛp ɛ ley mi ci ruac kɛ na dee a jiö päl. Kɛ kui̱ cuŋ mɛn jäl kɛ ji̱. But mɛ la riɛk dee ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn te UNMISS thil security bi kɛn ti ŋuan bi kɛn kɛ lat ji̱ UNMISS. Bi kɛn kua bä direct ba ran kɛ ba ran duec kɛ UNMISS mɔ kɛ duec mi bi ba guic dee lo̱k kɛ nɛy ti ji̱ kɛm yɛn nɛy ti ji̱ kɛm wä UNMISS go̱rɛ bia rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Bia rɔ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kä mɛn ŋɔaŋ liŋ li̱th kɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö yɛn thilɛ yɛ border thilɛ yɛ lɔc wä yɛn ji̱ kɛ ji̱ ŋa̱t ɣä bia government support wi̱c liŋ li̱th yɛ bia luny ji̱ kal bia wä raar bia luny ji̱ kal cia rɔ moc border nɛy tin ɣöö nɛy ti cia lo̱k kɛ jɛn kui̱ yɛ la refugee kɛ jɛ cia rɔ mik kɛ. Kui̱ yɛn kumɛ South Sudan support kɛ kä wä ŋa̱t kɛ mi jiök yɛ wuni nɛy ti ca yɛ lo̱k jɛn kul tekɛ nɛy kudun. Mɛmɛ yuɛɛr ŋa̱c ɔ ci yɛn nɛy ti ci ca ci a nhɔk ɛn ɣöö bia te kɛɛl kɛ kumɛ cɛ yɛ päl gul yɛn lat gul yɛn mathɛn lo̱k yɛn lat. Kɛ ɣöö ba yɛ kul luäk nyuur kɛ ci kumɛ yɛ cɛ ɣöö pal kumɛ mɛn kui̱ yɛn a go̱r tam bɛ kua ŋun te cia bi cuc cuɔ̱c jiɛk. Kä jɛn kui̱ ŋɔa nööŋ ɛmɔ nɔm. Kɛ ɣöö mëëdan mi cia lar yɛn ɛ mi ca na tuk ca i̱ tuk ji̱n yuɛɛn ɛ kumɛ wa ci bi tɛ̱̈ɛ̱ŋ gua̱a̱mɛ ɛ kä ci nɛy bi ba̱ny piny bi nɛy ɣöö gua̱a̱rdiɛn nanan kɛ ɣöö ba nɛy lɔ näk ɛ kä nɛy ti. Mi yɛn nɛy la ruac ti pɛl ti lap mɛn bi tuɔɔk ciɛŋ kɛl ɛ ŋäc. Cia cu lɛr a mɛ kumɛ ka̱cɛ dundun wɛ bi dun wiaa bɔt yɛn ja̱a̱ŋ a kɛ kɔn kɛl kɛ kɔn kɛl kɛ kɔn kɛl kä ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn näkdu. Kɛ ɣöö kui̱c ŋɔak bi cu ba i̱ cu pɛl kɛn ciɛŋ kɛl ɛ bi wee ci i̱ ci mɛn la̱t kɛ yɛ thuuk. Ji̱n di rɔ kɔn thiec yi mɛ la̱t kɛn duŋ 91 nɔ dee nɛmɛ dee kulɛ päl dee mi ŋot nhiam nath. Kɛ ji̱ mi ji̱ ram pɛl. Thil pɛl kä kɛn thil lɔaac jɛ lam min cia lät kä ji̱ mi jiɛɛk la mal a woocɛ lɔɔcdu kɛ pɛl bɛ ruëëc. Bi mi dɔ̱diɛn nyɔk create bi moc riɛk. Gua̱n tɛ̈r thiɛk lɔcdɛ kä lät ni thuɔ̱k la ti lɔcdɛ ci ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti ci lät kɛn thuɔ̱k. Kɛn tɔ̱ kɛn gɔ̱rä bɔŋni köö mi cɛ dee ruëëc kä ram mi thil lɔc ba jiö bok kuɛn kuɛn. Cu kɔn yɛ kɔn ɣän document ni thilɛ document lä raan wi̱i̱dɛ thilɛ mi gɔ̱r raan piny. Duŋ na ruac ci jiɔam la put kuac kɛ gua̱a̱ wëë guut thi̱n. So kual guic bɛ riɛk di̱i̱t ci ku tuɔɔk ɛn ta̱m. Bia kulɛ lɛl di. Köön tɛɛ ci yɛn nɛy ti ci te gua̱a̱m mi thil gul thil security. Kä cia rɔ mix kɛ ŋa̱t i̱ kawai kuɔn kɔɔrun. Kɛ guic yɛ la lɛl yɛn wä ɛ kum mɔ kui̱ yɛn näk. Bia ta̱a̱rɛ bia guic mëë ca lat yɛn wal bi ŋa̱cni yɛn in tekä ŋa̱t ji̱ yun mi wee kɛn cia rɔ lɛ duɔɔr bia rɔ gaŋ bia göny thok kɛl kɛ bia cuuc cuɔ̱c jiɛk. Ɛn ji̱ run nɛmɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛ mi dee lat kɛ ɣöö yɛn canɛ ja̱a̱ŋ canɛ kɛ nɛn ji̱ social media kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal canɛ kɛ nɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ro̱o̱kä. Mɛn dee ku la thiecdä kä yɛn nɛy ti kɔn in tin cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri wee ti kui̱ IO däk ti kɛ nɛy tin te rɛy meeting ci da̱k IO ni wal tekɛ lo̱k kɛn gat ma ca raan nakä. Te police ŋiɛckɛ kä Warrap State nɛy ti ŋuan kɔn thousand of people, thousand ti ŋuan ŋiɛckɛ kɛ. A wakɛ police kä guiɛ jɛ la dec ŋiɛckɛ ni kɛ la nɛy ti bi kualɛ ŋiɛckɛ kä national police tin bi election ben gaŋ. Gaat nuäär tëë gaat ya ka̱n kɛ yɛn te yɛn jiɛt a la tin kut tekä ŋa̱l tëë gaat nuäär tëë a thi̱n ti cia naŋ ti ŋiɛc. Kua tëë gua̱a̱k ŋi̱i̱c mi a rial kä ro̱o̱l nuäär mi ŋiɛc kɛ na thi̱n te ti national army. Kä ja̱a̱ŋ ɛ kɛn bi election luaŋ ga̱ŋ rɔ tɔ. Election mi gaŋ kɛ tribe kɛl kä cuɔ̱ŋ ni dor diaal bi dor kɔ̱kiɛn bikɛ pa̱a̱th nɛy ti thil ga̱a̱ŋ. Kɛ ŋu naŋ ni dor kɛl a wa ŋiɛc ni jɛ ala national kɛ cual jɛ national police mi la cɛ rɛ kɛ federal police tekɛ Gambel. Mɛ tekɛ Ethiopia, sorry. Mɛ tekɛ Ethiopia ti dor diaal, dor Ethiopia diaal jɛn ba däk wi̱cdɛ diɔ̱k tekɛ thi̱n. Ɛn ɛ gat dor ba dor kɛ ɛn ɛ wec ba na kuany. Ɛn ni ruɔ̱n la na kuany ti wa ŋi̱i̱c kä federal police. Ba kuany kä region diaal. Kä ba kuany kä döör diaal te kä region cɛ Gambela nɛy kä döör dhiec diaal ba na kuany. Ba nɛy rɔ moc na an kɛ nɛy dhiec ba wee in döör da̱ŋ dhiec ram ram kɛ ram ram kɛ nööŋ kä ba bä lɛ la police. Jɛn the same to all the region. Tɛmɛ ca ku lɛ la national army mɔ kä teni gaat ja̱a̱n thi̱n kärɔ, special gaat Bar Ghazal. Nuääri a thi̱n. Ɛŋu thilɛ Nuääri kɛ jɛ thi̱n? Ku la national army i̱di? Ku yɛn ti yɛn kä parliament lat yɛn mal kɛ yɛn nɛy ti kua disturb yɛn nɛy ti wi̱c kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. Na thi̱n tëë gaat Nuääri ya la thi̱n ca gɔ̱r a bia ciöt kɛ lar ɛn ɣöö ca ŋak naŋ kɛnɛ ŋak i̱ ka thi̱n ŋiɛɛk kɛ Warap ala national army. Thilɛ jɛ. Kä cäŋ kɛl kɛ nɛy tɔ̱ kɛn ya wä rial kɛ bi bɛ näk gua̱c election kɛ. Kɛ go̱r kɛ bi dhil pa̱th Salva Kiir Mayardit. Salva cuŋ rɔɔdɛ kä rɔaadɛ kɛ compete kɛ rɔ kä rɔ. Thil ram kɛ compete. Ja̱a̱ŋ kukɛ biɛl their power. Kɛ bi kɛn power bi kɛn käp kɛ run ŋuan ti kɛn lat. Jɛn tekɛ caap diaal tɔ. Kɛn nɛy tɔ̱ run mi ca yɔ ŋiɛc ba mɛc tin di̱t diaal ba yɔ naŋ Warap. Mi tëë gua̱a̱c ca nhök köök mɛc ni thi̱n ba ci wä gua̱a̱ mi kɛ jɛn base ba ci wä lɛ la base bikɛ mɛckiɛn tɔ̱ thi̱n. Run wä kɔn kuäärä jek bikɛ cua riam bä lä kɔn bikɛ kɔn disturb kɛ mɛc tɔ̱. La duɔr lat ni nhiamdun wä yɛn mi gɔr yɛn guɛy i̱ ɛn gat Nuɔɔrä ɛn tɛmɛ. Ma latkɛ, ma latkɛ, ma lat jɛ kä wä ram mɔ mi ral rɔɔdɛ kä. Wee mi lat i̱ diec mi bi bi nyɔk nak. Mal di lat kä ci ram mi nhɔk ram kui̱ lɛ ben attack di lat yɛn rɔɔdu bɛ gɔaa. Mi ci kui̱ ŋuanä kä yɛ. Ciɛ mɛn kuayɛ ŋa̱c kuayɛ guic kɛn kɛn diɛn la ruac ɛn guam tin ci yic. Yɛn bɛ lat ni thi̱n puc yɛn ɣöö mal bɛ te bi te ni mal thi̱n mal bi lat yɛn ŋa. Kä nɛy ti wä mi rial kɛn rɔɔdiɛn kɛ wä mi lat kɛn dec ŋi̱i̱c kɛn dec ba moc kɛ mɛc. Ni kɛ ɣöö ba Nuɔɔr ɣɔn nak bi mal lat kui̱c mɛ lɛl na piny kä ko̱r ben. Pɛli. Ko̱r mi bä mi wä nɛy ti mi rial kɛn rɔɔdiɛn kä bikɛ ben a ko̱r di wä mi lät lät mal ji̱n kä rɔɔd kui̱ kɛl ku nɛy wä lɛl piny i̱ liɛp mal pal pal mal kä ɛn ɣöö pal mal ɣöö ba mɛc lath piny bi na biɛt. Run ku ko̱r lɔ ben ca mɛc käp tin nath bi na kulɛ ben la jiök dak mal di bi na ben ka̱m ŋu mɛn bi na rɔ kulɛ ben gaŋ ɛ. Ci jɛn kui̱ ŋɔaani. Kä jɛn lat kɛ dɛŋ i̱ tëë mal mi lät, mal mi lät ɛ kɛ rɔaadɛ guam mi maath ni kɔam kɛn kɛ Uganda. Thil ram mi nyuur kɛ kɛɛl kui̱ ni guan lat kɛ kum thi̱n. Kɛ ka̱c ni tëë mal mi lat kɛ ci naar dɛ näk, ci naar kul näk kif kä nak naar dɛ kɛ naar defend. Ja̱a̱ŋ te näk kɔn kä la kɛ rɔ näk ben näk rɔ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn thɔn a liɛŋ kɛ näk kɛ rɔ, näk rɔ, näk kɛ Kuoth kɛ la kɛn ben mɛŋ na nyuur kɛ ci kɛ rɔ rial kä. Mɛc kɛ rɔ kul bi riɛt kɛ kɛ kɛn te riɛk tɔ. Mal di yɛn a kuɔk jɛ ti mal lat kɛ kä wa mi wä nɛ ti mi rial yɛ kɛ rɔ kɛ cia lɔŋ kɛp cuɔ. Mal ka̱ny bi raan rɔ kä liaŋ kɛ bi ran ni bɛ mɛn bi ka̱ny mɛn ka̱ny kɛ social media ti mal mi lät, mal mi lät yɛn ŋa. Kä ja̱a̱ŋ mi rial kɛ rɔ diɛn kä. Ti tia thi̱n kä media Nuäär in di̱t ci ro̱diɛn ri̱t la̱a̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Nuäär ya kɔr iliŋ ni ɣöö kuäär mal, kuäär mal kä lät kɛn ti jiäk ti cik da̱k ala drama ni nyiŋkiɛn ci kɛn ala ni thuɔk in dee na kulɛ rial kä. Wil na rɔ ti nyɔn nyuɔn thil luɔɔni pal kɛ mɛ di̱i̱t ti wi̱i̱ nath kui̱ nath kɛn tɔ̱ kua nyuɔth ni rɔ kui̱ ja̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c ni ɣöö Nuäär i̱ thil luɔt. Ci kɛn secret ni kiɛn diaal kɛn wä lat dɛrɛ kä social media ko yɛn lat kɛn duɔth nhiamdan bä na wä mi lat kɛn ti nyɔn nyuɔn thil luɔn kɛn di̱t in dee duɔr ku lat ni wuni nɛmɛ jiɛk. Can rɔ dan rial kä jiök ni nɛ kɔn rial rɔ kä bä. Wekɛ mi liŋ ni ɛ tɛmɛ ɛ mal lat kɛ ɛ na ci rɔ näk kä wä ni ti mi rial kɛ rɔ kä ba na bi nyɔk mɛŋ. Ji̱ ram mɔ pɛli. Ji̱ ram lat mal kä guiy ram mi la wee mi bee ku ram mi la gaŋ piny i̱ cua nyieny kä ci ram mi mac di pik. Pɛli. So yɛn mɛn bä lar yɛn ŋuɛ̈ni cua riet ram lar ɛ tëë mal cua liŋ. Kö nɛy tɔ̱ canɛ kɛ nɛn kä social media cɛ bi la ɣöö diɛw kɛn kɛ canɛ kɛ nɛn kɔn diaal banɛ video banɛ ŋa̱c wanɛ kä media banɛ kɛ guic. Kɛn ja̱a̱ŋ mɛ lät kɛnɛ banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ja̱a̱ŋ ti ŋuan ɛn tɔ̱tɔ̱. Kä ja̱a̱ŋ ɛ kua police ŋu dee ja̱a̱ŋ ɛ police ɛ kɛn ɔ go̱o̱r kɛn ɔ bi ŋu lɛl cɛŋ kɛn bi kɔr kulɛ ben cɛŋ jiɛk bi kɛn a ben ɛ kɛɛp bi kɛn a lɛ wä näk bä mi ci kuäär wä bi kɛn a lɛ wä näk kɛ national security. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛn ɛmɔ jɛn ŋi̱i̱c kɛn gaatkiɛn jɛ kɛ national security go̱o̱r bikɛ na kulɛ bɛ luc kɛ jɛ cɛŋ kɛl wi̱c. Bɛ ca gaat Nuäär ŋi̱i̱c kä mi cɔal national army ŋu dee ŋi̱eec ni ram kɛl thi̱n ɔ do̱r kɛl thi̱n kä do̱r ŋuan thi̱n ti ji̱ wec. So nɔmɔ lam rɔɔdɔ a thiec jɛ bi cu ŋa̱c in ram mi di̱i̱t mi bi bɛ lat tëë mal lat bi rɔ woc kɔɔr ni kɛ ni käc nɛn ni duc jɛ. Cu jäl kɔrɛ ram mɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ca ja̱l. Thilɛ mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ram bi bɛ rɔm mi ji̱n ɛ tɔ̱ macdu thilɛ ko̱r kä cɛ ram mi guiy ram mi bä ram mi bitɛ cɛ lɛr i̱ ram mi ja̱ ben. Kä cɛ ram mi jiök cu bä kulɛ bɛ luäŋ ni ji̱ tɔ̱ macdu kä bi ram mi kul lɔ ben kɛ jɔk bɛ i̱ ben bär. So jɛ ram ɛ näk i̱ kɛ ɣöö dee rɔɔd gaŋ mi te macdu thi̱n. Ram bi ben jiök nɛy tin lat mal bikɛ nuäärä bɛ lat ɣöö mal i̱ ja̱ thi̱n kä bɛny kɛn ja̱ŋ piny wä ja̱ŋ mi rial rɔɔdɛ kä jɔk. Ɛ ŋäc kɛn ɛ ja̱ŋ rial rɔɔdɛ kɛn wä kɛn mi jiök kɛn nuäärä i̱ nyuɔrä i̱ cua ko̱r tɛr. So kɛn ɛ tɔ̱ tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ ja̱a̱ŋ ɛ teny thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lät kɛn ɛ gɔl wä ca moc yio̱w ja̱a̱ŋ but bikɛ ben kɛ different way. Ja̱ŋ cua car in kumä lualdan mäni tha̱a̱ŋ nath in te ci ɛ kumä lual go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ päl bi raan ɛ ben ɛ bieyni yiël cɛ rɔ rony kɛ SPLM-IO bɛ bi nyuur kun nath ci mɛn te kɛy dɛɛŋ. Nyuur kun nath raan IO wëë mi däk ɛ ŋa̱t ɛ wëë mi luny ɛ dep IO la däk ɛ jɛ däk ɛ jɛ däk ɛ jɛ cɛn kɛl bi IO däk bɛ yɛ kac kui̱c bɛ kum nɔmɔ dɔl i̱ lath wi̱i̱d. Ala kɛ nɛy ti kun a deceive tin kun a confuse thiakä. Enemy thiakä ci rɔ niɛ puɔ̱ny nath ku duɔr lat ji̱ nath wɛrɛ dep ŋa̱t kä ji̱ nath däk ɛ däk ɛ däk ɛ ŋa̱t däk ɛ group. Ba ga̱a̱c ɛn wanɛ ɔ nuɔɔrä lat ɛ move ci cäŋ i̱ cɛ tuɔk ɛ mɛɛk ɛn ɣöö tëë yio̱w ria cam ɛ ŋa̱t dee. Ɛn tɛ̈ cɛ däk ɛn naan tɛ̈ nɛy ti ŋuan cikɛ ben raar la cikɛ thia̱a̱c la jaak. Ni ji̱ social media ɣän ɛmɛ kɛ jɛn mobilization dɛ. Tɛ̈ ci jɛn i̱ päl kɛ warɛgakdan wee ŋa̱t i̱ gɔny i̱ gat ɛmɛ cɛ rɔɔd gɔ̱r ɛn ɣöö dee jalap dee wee dee ɣöö mak kɛn dam thɛrɛ kɛɛl kä jalap jɛ ram ɛn kua mɛcdɛ nööŋ kä jɛ la lo̱k ɣöö bi jalap mɛc ŋun. Bia i̱ ɣöö te thil mɛc. Bi ko̱r kulɛ ben guam kɛ jɛn tëë Gat Macar ɣɔr Gat Macar mi wëë kɛn ci a i̱ ɣöö te buɔ̱m bɛ ben raar kä thi̱ji̱n. Wuni yɛn bia puɔ̱c cäŋ Gat Macar ben raar köö mɛn gɔaa ɣöö la nɛy ya nɛn ti lät yɛn kä tua̱a̱ ɣöö. Gat Macar bi na ruac jɛ ɛn jɔak nɔmɔ cɛ bi pek ram mi läth ɛ baŋ ba jiö nɛy tëë kɔn tëë ji̱ tɛr tëë kɔn tëë ci lɔ lar jiɛk tëë kueth nɛy tëë ca tëë cieŋ na jiɛk lo̱k kɛn ɣöö lat kɛ nyiŋku. Nɛy tëë kɔn ëë lät ca̱a̱p kɛ ɣöö dee kum dak ciöötkiɛn kɛn ti. An bi ku la lät kɛn yuɔr ini mi nyɔk kɛ lat ëë ci lat ni wal bi ku la lät ëë kä ci nɛy nhɔk. Ba ciöt na thöp kɛnɛ bidio in ti lät kɛn kɛ. Kɛ ɣöö bi Kuoth dhil jabɛ pa̱a̱th. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ca mi te gua̱n thi̱n te gua̱n kɔɔrɛ ca kɛ pɛl piny baŋ ci cɛ päl. Ɛn mi ci päl ɛ ci wä nyuään. Kɛ ɣöö ci Gat Macar ci nyuan tëë ni ɣöö lar cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bɛ ben raar bɛ ben raar bɛ jɛn bia kuäär South Sudan. Mɛ la lar kɛ bakɛ kuɔ̱k ni yɛ ba kuɔ̱k na ba kuɔ̱k ni ɛ ja̱a̱ŋ bɛ wä ni lɔcdiɛn. Ɛ bi kɛn lar kɛ thokdiɛn ɣöö Gat Macar kɛp kɔŋ. Bi kula jɛn bi kula mɛn gɔaa bi kula puc kɛ yɛ mɔ yɛn nɛy ti ci rɔ lɛl yaak yɛn nuɔɔrä. Kɛ caap cia rɔ lɛl i̱ pɛl yɛn. Bi raan kula ben bi rɔ bi lɛ pec i̱ ɛ raan i̱ ɛ nuɔɔr. Bi kula yɛ la nuɔɔr kä ti tharu jaani. Kä ram bi ben dɛɛr a kuäth ɛna kä ram mi dɛɛk a i̱ ɣöö tëë ji̱ a i̱ ɣöö rɔ niɛp thi̱n ɛn gua̱a̱m tëë in tuɛth ŋä ti la̱t ɛ gulɛ dak ni ŋa̱t i̱ piny cɛɛŋ kɛl bɛ rɔ kulɛ bar ɛn cɛɛŋ a i̱ duɔ̱ɔ̱r ku jiɛɛk. Tëë ji̱ nath kɛ kum mi yel. So kɔn can rɔ i̱ ba lueet ɛ gɔaa guiecni rɔ. Go̱o̱rɛ jiɛ ji̱ tɛ̈r bi rɔ dhil woc ji̱ nath kui̱c. Banɛ rɔ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn nɛy lät ni thuɔ̱k kɛ kɔn nɛy dit. Kä bi rɔ woc kɔ can rɔ woc kɔriɛn. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö raan ram mi gua̱n tɛ̈r mi gul lan ti jiɛk ciɛ nɛn kä social media ciɛ nɛn raarɛ ti yɛn nyuur ɛ gua̱a̱k kɛl ni cäŋ ɛmɔ bi rɔ woc ci bi lɛ muɔɔŋ i̱ bi rɔ naan kɛ jɛ. Mi tëëkɛ social media bi rɔ i̱ naan kɛ nyiŋ bi kɔak guic in jɛ kɛ nyiŋ ti lät bi dööri bi tɔ̱w kɛ cäŋ kɛl cɛkɛ bi jay kɛn ti lät. Kɛ tha̱a̱ŋ nath tɛk tɛk kɛ ɣöö te ciökiɛn yi ciökiɛn gat cäŋ ca wee ci Riɛk Macar lɛl bikɛ ciökiɛn riɛt kui̱ rikä. Jɔn ci pa̱a̱m kum bikɛ ciökiɛn riɛt kui̱ kum nɛy tɔ̱ kɛn nɛy di jiäk yɛr South Sudan. Gɔaa ni nɛy di ci rɔ ŋuɔk kɛ tɛny ram ci rɔ ŋuɔk kum ɛ gɔaa kɛ ɣöö cɛ rɔ lar ɛmɛ ɣöö ɛn gua̱n tɛ̈r thilɛ ŋuɔk yɛ. Cia pa̱a̱th ɛmɛ bä go̱r yɛ cäŋ kɛl kɛ kɛn nɛy di ku ciökiɛn tekɛ rɛw tɔ ci jual pi̱th kä. Da̱rä wun la ben gak kä wä rum kä kɛl. So nɔmɔ bumɛ tet bɛ jɛ lɔŋ bɛ jɛ. Kä nɛy tin ku kɔn nyuɔn tam tin nyuɔn wi̱dan riwdiɛn nɛy dit ti ci lɛm ti ci cuɔl ti cäŋ na jiɛk na kɛ nɛy ti cäŋ jiɛk ni walɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ wä kɛn kɛn ɣɔn. Kɛn ɣɔn mɛn ɣöö mëëdan walɛ kɛn wä raar kä ŋa̱t ɛ tëë gua̱a̱m mëëdan kurɛ mi ŋäc kɛn la dee ben cuɔɔk thi̱n run ɔ bi wä raar thi̱n kɛ wäär. Bi kulɛ luth kɛ run waŋä nɛy ri wä raar thi̱n thiam bi kulɛ ben la cur than bi nuäärä kulɛ ben duäc i̱ wiaa rial ŋa̱t i̱ kɛ ba wärkiɛn kulɛ wä rɛc i̱ nuäärä. I̱ kɛ nuäärä lɛɛl kɛ tɔ nuäärä tekɛ thɛpɛrä. I̱ kɛn wä raar ji̱ ŋa̱t kɛ ji̱ mëëdan tɔ. Mi nyuɔn ba̱ny kɛ ku ben kɛp jɛn ɛ jiö bia lat jɛn. Cu ŋa̱t kɛ wäär ɛmɔ thil ram ci wä thi̱n nyɔk cua yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn. Na dee kɔn gaat dee kɛn kɔn lɛl la cär kɔn kɔɔk kä kɛ. Kä ba tëëkɛ diɛɛr nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ ben jiɛc tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ɣɔɔrɔ kɛ kac bi na ben jiɛc cuan nyiëëk kɛ ja̱a̱ŋ cuan rɔ näk kɛ rɔ. Ram ci rɔ lɛl i̱ ja̱a̱ŋ dee go̱l pal ŋu. Kɛ ja̱a̱ŋ mi na lät kä ti jiɛɛk ɛn tɔ humiliation mi di̱i̱t mi lät ni wal te na ko̱o̱r kɛ jalap wee mi kuɔn na humiliate ci wec cop ŋuɔt humiliation thi̱n ram mi tëëdi. So nɔmɔ a mi bec bec. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r la rac jiɛc mi kui̱ ji̱n a panan kɛn ji̱n ŋu kä jiɛc rɔɔdu la ɣöö ci wä kui̱ jaan bi ŋa̱c a gɔaan ɣöö ci ŋɔak kui̱ ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädu. Ci ŋɔak kui̱ ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädu. La thil i̱ talent ci nɛy bi respect kä thil i̱ luɔt. Thil i̱ luɔt. Mɛn bi kula luɔt ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nɛy ti thil lo̱c. Duŋ la raan pal ka yɔn cɛ wee bä guamɛ nɛ bä nuɔ̱ɔ̱rä gil dee ben te thi̱n rɔadɛ go̱o̱k kä ŋa̱t di ci na dee wee kɛ mi ŋa̱c jɛ ram mi ci thiac mi naŋ ni yio̱w ja̱a̱n wee rɔ liak kɛ jɛn ɛ ja̱ŋ lo̱k cɛ nuɔ̱ɔ̱rä lo̱k. Dee nuɔ̱ɔ̱rä ɛ lo̱k bä dee tha̱a̱ŋdiɛn pɛn. Köön di̱i̱t ci kulɛ ja til ti kun kɛn nuɔ̱ɔ̱rä lɛ dhɔr kä tɔ ji̱ kɛn yio̱w kiɛn ni kɛn nuɔ̱ɔ̱rä köök la kɛn wi̱i̱ a liɛm ni nuɔ̱ɔ̱rä bi raan tuar nhiam nuɔ̱ɔ̱rä ba i̱ moc kɛ yio̱w liɛm mɛndan. Yɔn ci kulɛ til tin kual kam i̱ community bi rɔ kulɛ riɛt community ku community lat jiɛk. Community mɛn ku duɔl jiɛk thi̱n ji̱ ram mɔ pɛli. Pɛli puc. The same to radio ni bi radio di lɛp ba support nuɔɔr ko ci gɔr title yi gɔr nuɔɔr bi nuɔɔr yi support yɔn ci ku ma cuɔr di te kuak. Bi rɔ di wɛl. Kɛ kuak ti jiäk puɔ̱ny nuɔɔr ko ku kɛn support bi rɔ yi wɛl bi cu wiaa guan tɛɛr nuɔɔr. Wi̱i̱ lan ti cɔk cuak ti thil luɔɔni ku nuɔɔr lɛ guath kä riɛk. La ci ku thuŋ thiac ca yi ben gup kɛ rial kɛl. Ku nɛy di ku duɔl jiäk ɛ run ŋuan ku lɛ päl. Mëë ca lar Doctor Okuny cɛ lar ni ɣöö mëëdan ɛ cä wä kɔr ja̱a̱n i̱ thil radio dee ci Facebook dee thil duɔl thil ɛ follower. Ɛ tɛmɛ luny nuɔr mɛ tɛ ci duundɛ ya ca 100%. Ja̱ŋ lät ɛ ɣä duɔl thil mi kui̱ support jɛ ku ka̱n dun la ɣöö kuay lɛ support nuɔr kä cieŋ yɛ nuɔr i̱ jiäk duŋ nuɔr ɛ nɛy ti cɛ ɛ ca la kɔr an pal mi a ŋa̱c ɛ kac kui̱ ba ku support ja̱ŋ tha̱a̱ŋ dun ci kɛn dee ruac dee ɛ pɛn. Kä jɛn dee kula luth ci raan dee nyɔk ɛn ɣöö jiɛn kä nɛy ti kui̱ lɛ support i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ tekɛ ba liök i̱ kɛ ɣöö la wi̱i̱ raan ruec yɔn ci riaŋ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ dun ce̱tkɛ dööth tiɛɛni kɛ ɣöö dööth ni bɛl ciɛk la wi̱i̱ raan ruec kɛ buɔth i̱ tuɔɔk. Ram mi di̱i̱t bi bel kula kɛɛp kɛ ɣöö ŋɛc jɛ la buɔth bel ruel bi bel thuɔ̱k bɛ tɔ̱w mi cɛ nɛn piny döth bɛ cu mi cɛ mi̱th ni da̱rä bɛ a yäk ɛn ɛ mac tap piny. Kä ɛ kɔn dee li̱w cɛ ŋi̱i̱c kɛ buɔth. Ɛ jɛn ci yɛ I̱ yɔn ca raan kulɛ support ci Facebook du ku rɔ̱ŋ ci radio du ku bɛ raar cɛ kua mi gɔaa cɛ ku te yio̱w. Bi nuɔ̱ɔ̱r tin kui̱ lɛ support bikɛ yɛ pa̱r wec. Bi cu jiɛɛn wi̱i̱ lan i̱ nyɛ wä te kɔ̱kiɛn. Example Bol Brown. Kä ŋuɔ̱n a thin mɛn tɛ na kɔɔr liŋ very funny, very funny. Kä kueth ni nuɔ̱ɔ̱ra. Mi ca päl te dee ŋuɔ̱t ruac dee i̱ pɛn. Kɛ ci ja̱a̱ŋ dee support dee ja̱a̱ŋ dɔlɛ mɛni panan dee mi pal ɣɛn te kua pal ja̱a̱ŋ kua wi̱i̱ a tuar rɔl ja̱a̱ŋ. Dee ja̱a̱ŋ moc duɔ. Mi gar mɛ ɣɛt kɛt ŋa̱t i̱ go̱o̱r yalɛ mi gɔaa lat ca ben kam ŋu kɛn dun wi̱i̱ a luny ni ɣän nuɔɔrä. Ci jiɛn ɛ wi̱i̱ a gua̱a̱ wut a ŋa̱c cual ŋa̱t ŋuɛn min tui̱ dee a tuarä mi ca pen tuar. Kɛn dun wi̱i̱ a wi̱i̱ a cu dit cak wäär mi kun ŋuɛn lɛ puany kɛ jɛ. Mi ca jiök ku tuarä Warap gua̱a̱n gua̱a̱ ila puɔ̱ny dee ŋu jiäk thi̱n. Kä jɛn dɔ̱r nuɔɔrä. Kɛ ɣöö bi raan ilat kä mi jiɛɛk bia päl. Ɛ jɛn kua lat ɣöö i̱ mɛ gaat kɔn bä tin cieŋ kɔn jiɛɛk tin ku ja̱ŋ lɛ nööŋ wi̱c kä näk nak ɛ ja̱ŋ kɛɛr i̱ mi ca raan ɛ jiɛk kɛ ba päl kua päl lee. Kä cɛ ben ila gua̱n tɛɛr cɛ lar ɛ ɣän ja̱ŋ ci cɛ la raan dun ɛn muɔɔr. Dee kulɛ päl ŋu. Yɛn lueek ɛ ro̱o̱dun. Kä yɛn nuäär ŋa̱c jɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱ raan tikdu kɛl ɛmɛ support bi te tiɛɛl kɛ jɛ mi ji̱ ram mi te lɔc. Tik ɛ la mɛn la tuany kɛ nɛn bɛ rɔɔdɛ wä lɛl bi te tiɛɛl kɛ jɛ ci bi ka̱m ram mi ci yɛn tekɛ kɛl. Mi ci ŋa̱c ɛ ɣöö ram mɛ cɛc bi guic ni ɛ bi päl. Kɛ go̱r ɣöö bi video bi cäŋ kɛl bi lɛl kɛ bi record bi tɔ̱w. Kɛ cäŋ kɛl wee kac kac luny ɣän nuäärä ba jiök nyiŋ ti la lat cikɛ lat kui̱ci kɛ ti la bi̱i̱ ci rɔ rial kɛ cäŋ tɛɛt mɛ ti lat ti cɛn dee lat jay run ɛ i̱ ka̱n kɛ lat. No, lat kɛ ŋa̱c kɛ cɛ gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cɛ lɛl pan. Ba ni kɛn public kɛ ba bi lat na kä ŋa̱c kɛ ti dee defend. Ɛn ram lat duɔ̱ɔ̱r kɛ ca pälɛ yɔ̱ŋ mi bi bi lat kä public lat ɛ ŋa̱c. Mɛn cɛ lat ba dhil use against him mi wëë te riɛk mi wä ben thi̱n mi wä nuɔ̱ɔ̱rɛ wä lɔ. So mɛn dɔ̱diɛn daa kui̱ election ŋä. Election cɛ mëë la nɛ a lät yɛ mëë dan ɣöö election mɛ cɛ bia election bɛ te ti bi obstacle ti ŋuan duundɛ ɣöö bi Salva ɛ kuɔk thi̱n kɛ buɔ̱m. Ɛ te election canɛ yɛ nɛn nɛy ti bä ro̱o̱l nuɔɔrä. Thilɛ party mi dɔ̱ŋ mi bä gɛɛr kum ma do̱l dan jɛn nööŋ ma ro̱o̱l lan kä ɣöö ba ben cuŋ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn ŋa̱c mi cä mi nɛn ni tëëk nɛy ti bä kä nɛy ti luaal kɔn bä tɔ. Mi cäŋ a puɔ̱c duŋ nɛy ti ŋäc ɛ ba wä thiec dee kɛn a puɔ̱c kɛ wä dee thiec party ni tɔ kɔn ka̱a̱n mi jäl yɛn kä rot. Nɛy ti kui̱ yɛ la compete ɛ ci wä wec ŋu. Kɛ wä dɔ̱ dee te na bä ni ji̱ nɛy ti kui̱ la ben bo̱o̱t ba ben juɔr ŋa̱t kɛɛl kä. Bɛ kula election di. But ci kɛn puɔ̱c kɛ wä ŋäc kɛn ɛ jäl kɛn mi la kac. Bikɛ bɛ ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ro̱o̱l ja̱a̱n ni mi dee thiec mɔ dee te thi̱n kɛ wä ja̱a̱ŋ pɛl kɛ. Wän ni kɛ nɛɛkiɛn te wi̱c kɛ ɣɔ̱k ci kɛn köök ba ŋä pɛk di ɣöö iŋak bä ni ɛ gatda i̱ cɛ thuɔ̱k nööŋ ba raan thiec yäŋ gatdiɛn ba thiec i̱ kui̱l nööŋ kɛ ŋu ba thiec kɛ reason in bäkɛ jɛ kä ba thiec i̱ party ni kɔn ka̱a̱n nikɛ. Bɛ ben i̱ ram mɔkä rɔaadɔ. Kɛ Salva mi thil mi ɛ la̱t ci wec cɛ jiɛɛk kɛ tetdɛ. Dee raan dhil thiec kä ja̱a̱ŋ ro̱o̱l ja̱a̱ŋ te nɛy te wi̱i̱ wec ɣɔ̱k ci kɛn a pek ɣöö a moc rial kɛɛl bikɛ yu ri̱i̱ŋ ci ŋak ben i̱ a la̱t kɛ mɛn cɛ nööŋ. Ba mɛn nööŋ kɛ ram mɔ ba ŋa̱c in ɣöö ŋu köör raan bä ni kɛ ben dee kɛ duɔ̱r bɛ i̱ yu ka̱m yio̱w ja̱ŋ yio̱w ti. Mi ji̱ ram pɛl ci bi yu lak näkɛ bi thiec kä ɣöö ŋu wun yio̱w yɛm. Mɛ mi gɔaa mi jɔc dee gɔaa kɛ kuɔl kɔk yio̱w ŋu. Kä la̱t ni duundä. Cɛ ta̱a̱ lueek kuth mi ɛ luaak Kuɔth mi jɔɔc lat kɛ ni thuɔ̱k thi̱n pa̱a̱r ram pal kɛ ni Kuɔth ɛ kui̱. Ca i̱ moc yio̱w kɛ wi̱i̱ pal yio̱w. The same to election. Ji̱n wi̱i̱ kuany ni kuääru mi ŋäc yi̱ bi gɔaa ji̱ run mɛn dee i̱ moc yio̱w kɛ jɛ ŋuɔ̱n kɛ yio̱w ni kɛ ŋa̱c jɛ ram mi jiɛɛk ba kulɛ ben ka̱m kɛ yio̱w kɛ run bi ta̱a̱p. Yio̱w rɔ bikɛ cam walɛ run bikɛ ŋɔk nyɔk. Ci lääri cikɛ bä raar canɛ kɛ nɛn kä nɛy ti ji̱ lääri kä kɛ thuɔɔk kä canɛ kɛ nɛn kä social media canɛ wä satisfy. Pagan Amum ɛ kɛn ni ɛ jɛn election ca bi la̱t. Kɛ thilɛ ka̱n nyiŋ ka̱n implement tëë dee la̱t tëë dee kulɛ jɔɔc ba free and fair election kä bi na thil dual thi̱n. Thilɛ nɛy ti bi secure. Kɛ nɔnɔ ci nɛy bi participate thi̱n kɔn party ni ti kɔ̱kiɛn kä ka̱r yɛ ŋɔc ca ka̱n loc. Kɛn yɛn nɛn nɔmɔ mɔn wä kɛn nyɔk kɛn other party tin kɔ̱kiɛn i̱ ruac. Wee kɛn ŋa̱c riɛk ɛ bɛ path kɛ ci ca duɔr lar nɛmɛ ci election ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn kä thilɛ wec mi dee rɔ elect kärɔa thilɛ wec muɔ̱ɔ̱n tet thi̱n, especially America kɛn European Union ɛ bɛ gɔaa. Kɛ nɛy kɛn ŋa̱c in ɣöö bi wut ɛmɛ bɛ fail kä ba gan mɛ car ba kul luny ci rɔ nyɔk wil nyɔk. Kä köö mi ŋäc kɛnɛ i̱ ca election dee la̱th thil riɛk mëëdan ci kärɛ dee gɔ̱a̱r piny kä ci rɔ gɔ̱a̱r but ci kärɛ wɛl köö kɛn ŋa̱c bi riɛk bɛ path ba ka̱m raar. Kɛn yɛn nɛn ci election kä thuŋ pel ni kɛn bundin wiɛth in bundin ci rɔ kärɛ gɔ̱a̱r piny South Sudan ca ji̱ UN dee la̱t jɛ ni can nɛn kä ciek ɛn la̱t raan UN, UNHCR Security General. Mɛn cɛ lat kä council ɛn kä Security Council. Gua̱a̱n cɛ lat thi̱n cɛ lar ɛn ɣöö election ɛmɔ thilɛ jɛ nyɔk cɛ lat ni tëë kɔn ɛ a lät ɛ nuɔɔrä kɛn diaal tin jiäk tin cɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ kä South Sudan ti latkɛ. Kɛ nɔnɔ yɛ kumɛ gɔany ɛn ɣöö kumɛ thilɛ mi thuɔ̱k mi lätdɛ lät ni ka̱a̱cni näk ɛn na. So kɛn tin kuɔl naŋ gua̱a̱ wee use ni kɛ la duun ŋa̱r kɛ ŋɔak cɛ lät ni kɛ nyiŋ development tin kua̱r cɛ duɔr ya lät ɛmɛn ca kul lar ɛmɛn kuɔl duɔl bɛ request kɛ jɛ la ya lät ni mi dɔ̱diɛn. Jur ni na kä rol ti kɔŋ wa civilian näk including children gaat. So thilɛ election mi ka̱r yɛ ma ca lony thilɛ election mi ka̱n security arrangement ka̱n lat ti ni ja̱a̱ŋ thin kɛ rɔ kɛ la national police. Ca election bi lat. Duni ɣöö dee dhil path dee dhil te opportunity tin ku lat dee te thin kɛ kui̱ nuɔɔr mi nuɔɔr ben bo̱o̱t ba cu kä mɛ nɛy ti kui̱ yɛn lar nak mɛ ci mɛ thuɔk ŋu ci kɔn ŋu ci kɛn lar ɔ Salva a loc wi̱i̱ kɔam. Jɛn kua lat bum te nɛy ti cɔal thɔn a liɛk tin lat nɛy kɔn kɔn nuɔɔr. Nɛy ti jiak jiak ti a moc ciöt ti jiak tin te cɔal kɛ thɔn a liɛk cɔal kɛ nuɔɔr wee cɔal kɛ gak ciöt ŋuɔt ci kɛ luɛŋ te ni kɔran nɛy tɔ. Ɛ jɛ ram lɔc can la lar kɛ kɛ lɔc can. Ɛ cäŋ cɛ puur tëë kak mi di̱i̱t la ŋuɔt luk ni kɔn nath li̱ŋ ni ruac nath thilɛ cɛ rɔ lɛ la independent kä tëë kɛ kuak ba yak ni jiɛ kuak ni kɛ. Kä nɛy ti ɛn tɔ̱tɔ̱ nɛy ti thil ŋiɛth ti thil luɔt kɛ dual. Yakɛ kä nɛy ti citizen wec. Mɔ yɛ ciöt jiäk tin tɔ̱tɔ̱ i̱ jiök mi la jiök dɔ̱r kɛ ba ciöt ɛ gɛr kä ŋuɔt ci kɛn rɔ woc kɔn ram lät kɛ ti jiäk tin tɔ̱tɔ̱. Kä luɔk kɔr in ji̱ wec raan di kɔr jiök di wä luk ji̱ ram raar. So election thilɛ mi cɔal election ba lat kä mɛn ban lat jɛn mɛn bi tekä Equatoria mɛn bi com yɛ nɛy dee bär tekä ŋa̱t mi wec yɛn wä liŋ tëë nɛy di bä kä election whether ku a gaat kɛ wä bikɛ ja̱ŋ in gaat nuɔrä. Path kɛ dup ci lat ya lat kä Equatoria bia kɛ näk bia thurbil i̱ thɔr biɛl kiɛn jälɛ kɛ bia näk kɛn ci kɛn no̱o̱ŋ county kɛn no̱o̱ŋ thi̱n bia ko̱r kap thi̱n bia däk kɛn guam. Bia na näk thi̱n bi election bɛ pak thilɛ mi cɔal election ba lat rɛy nuɔrä. Kä lät election diɛn kä Juba kɛ thɔn a liɛŋni kɛ nɛɛkiɛn tekä ŋa̱t tin tekä kä UNMISS kɛ ŋa̱c jɛ ji̱ UNMISS ci ka yiɛl yiɛl bi kɛn Salva yurä kä kɛn ti lät kɛn kɛ bi jɛ kɛn a bɛc gua̱a̱ lät kɛn a thi̱n i̱. Cu kɔn ni te rɛy ciën ŋäcɛ riek wumdan kä ca kɔn dee nööŋ nyieth raan. Thilɛ election ba lat mi ba ji̱ kɛ nööŋ gua̱a̱. Ci yɛn nɛy tin lat election ti election lat yɛn tiɛɛr rɔɔdun agɔaa. Bi nɛy ti ŋuan bikɛ li̱w. Kä yɛ mi yɛn lat kui̱ yɛ luɔt. Kä ci nuɔɔri bi te duer. So tɔ̱tɔ̱ i̱ lɔcdä jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ i̱ kɛn dee lat yɛ tɔ̱tɔ̱ kä duŋ dämandan mak ba ŋot go̱o̱rɛ jɛ banɛ condemn kɔn diaal kä ɣöö mi jiɛɛk. Ɣöö ba raan min kɛp ni ɛ kɛm mi te piny UN. Ba kulɛ naŋ a national ŋa̱t wee lath luaak kä ɣöö nuäär kä ɣöö mi ciɛ nuäär. Ti na thi̱n ti gat dan la drama ni a lät thi̱n cɛ ŋiɛ gaak cɛ kumɛ cɛ kueth ŋu ka̱n a kɛp a gat a bɛɛr ɛn car dan. Mɛ la ra lɛl sultan ŋu ka̱n a kɛp a jaathin lät drama ni kɛ mɛn tɛ kä kut drama ta̱y ni kumɛ ta̱a̱ lät kɛ kumɛ jiɛk ni lät kä cɛ lat ni kɛ thok dɔ bä ɛ gaak kɛ kumɛ cɛ ŋu ka̱n a kɛp. Ku ja̱ŋ ya päl ca wä kɛp ni nuɔɔr ni ji̱ UNMISS ku lat a thuɔk. So nɔmɔ jɛn dee.